Аз нәрседе бой, ақыз деген мұландай болу көрек. Бізе ма ренчіп болады оны жеңгелерді. Мен ойлайым, әйелі адам сымбатты көріну үшін, ол денесі 90-60 болуы, ол маңызды емес. Толық қыздарда әдем болу мүмкін, арық қыздарда әдем болу мүмкін, орташа қыздарда әдем болу мүмкін, бойы кішкентай қыздарда әдем болу мүмкін. Табиғатқа қарсы тұра алмайсың, сені қалай жаратты, соны жақсы сені, жақсы сымбатты қалса, соны ұстай білгендер. Толық болса да сұлу әйелдер болады, арық болса да сұлу әйелдер болады. Толық болсын, арық болсын, қыз қылығымен алады. Қылықты болса, бәрі жарасып тұрады. 90-60-90 деген жалпы біздің мұсылмандық жұмыс. Қисық аяқ болса да алып бақытты болып отқандар бар ғой. Қабырғасын алып тастау, жаңағы бір дәрілерді ішу, тамақ жемей қою деген сияқты, меніңше ол дұрыс емес. Өз өзіне сенімсіз әйелдер олай жасайды. 90-60-90 дегенге мен қатты қарамай дегенмін негізі.